Tumben semangat bener lo. Olo-olo iya atuh Ji, saya teh pengen mancing dari pagi biar dapat ikan. Lah, kemarin-kemarin lu mancing dari pagi sampai siang kagak dapat ikan juga. Ayo. Halo? Ya, menjalan. Abang nggak ngopi dulu? Ntar aja di warung Salim. Ngopi di rumah aja, Bang. Kan sayang duitnya. Iya dah. Tati bikinin kopinya dulu ya, Bang. Mah, jangan kencang-kencang. Nah, apa? Aduh. Pak, uang jajan Bobby udah habis. Sebentar. Nih, buat jajan. Makasih, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma mana? Di dapur lagi naker bahan, Bang. Emang banyak pesanan kue? Lumayan, Bang. Segar. Belum berangkat? Masih ngopi? Keburu dipatok ayam rezeki lo kalau jam segini belum berangkat. Kopinya kok nggak dihabisin, Bang? Abang udah gak kepengen ngopi. Lo kesel sama Mak? Jadi kagak mau dihabisin tuh kopi? Kagak, Mak. Habisin! Mubajir! Tat, buruan. Bantuin Pak bikin kue. Iya, Mak. Abang sih. Kok gua? Mak lo tuh. Habisin dulu kopi! Iya, Mak. Ma, Papa jualan aja ya hari ini. Loh, kakinya Papa kan masih sakit, piye toh? Abis Papa kagak enak. Udah 4 hari nggak jualan. Uang dapur sama uang jajan Bobby, jadi Mama yang bayarin. Ya ndak apa-apa. Papa jangan mikir begitu. Sekarang yang penting Papa sembuh dulu. Jadi bisa jualan bubur kacang hijau lagi. Yo. Ya ada apa, Pak? Yo, Bapak teh nanti mau mancing. Insya Allah kalau dapat ikan, ikannya mau dipepes. Iya. Eluh-eluh yo, Bapak teh sudah lama nggak makan pepes ikan. Iya, iyo juga, Pak. Iya. Papa bisa makan sendiri kan? Bisa, Mah. Papa kan udah gede. Iya, Mama juga tahu kalau Papa itu gede. Ya udah, Mama pergi ya ke rumah Bu Nurmala. Iya, Mah. Mah. Babe udah bangun belum? Udah kok. Malah udah jalan dari pagi. Kemana? Mama nggak tahu. Kenaan dikit atuh, Pur. Apaan sih, Tis? Orang gue udah mau jatuh juga. Tis! Pak, ojek, Pak. Ojek, Pak. Ya. Sini berdua. Gua kesel, tinggal sama emak. Kenapa, Jak? Bukannya enak, kamu gak usah bayar kontrakan lagi. Lu kayak gak tahu mertuanya Ojak aja, Tis, Tis. Mertuanya Ojak kan mulutnya kayak cabai rawit, pedes. Purno, Purno. Jak, Purnomo. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Ji. Waalaikumsalam. Tumben semangat bener loh. Olo-olo iya tuh Ji, saya pengen mancing dari pagi biar dapat ikan. Lah, kemarin-kemarin lu mancing dari pagi sampai siang kagak dapat ikan juga. Ayo. Halo? Ya lagi mangkal atuh. Ya udah, tunggu ya. Ani ya, Tis? Bukan, istri saya minta antar ke pasar. Assalamualaikum. Naim. Waalaikumsalam. Pak Haji Murad, Pak Odi. Babe lu mana? Babe udah pergi. Kemana? Itu dia, Pak Haji. Ndin kagak tahu. Pak Haji tungguin aja dah. Kemen dipakai buat ngelap. Tumben si Naim pagi-pagi udah ngelayap. Babe. Masuk, Be. Kagak usah. Gua di luar aja. Babe mau minum air apa? Air putih atau teh? Kopi ada kagak? Kalau kopi, Ineke harus masak air dulu, Be. Kagak apa-apa. Gua tungguin dah. Lu sekolah di mana? Saya SMA sama kuliah di Jakarta, Be. Oh. Kuliah apa? D3 Sekretaris, Be. Asal lo dari mana? Dari Medan. Be, kan kemarin saya udah bilang. Oh iya, gue lupa. Bang, ojek. Sweet. Gak usah, lu bawa dah. Kayaknya lu mesti sering-sering diomelin sama mertua lu deh, Jak. Maksud lu apaan? Lu jadi baik sama orang. Kalau nggak bawa, gue bawa. Iya. Mbak. Mimi. Pipi, Mimi teh udah lama nggak dibonceng Pipi. Iya, Mi. Yuk. Ayo. Ini. Berangkat. Beh, kopinya udah tuh. Iya, makasih. Diminum kopinya, Beh. Iya. Beh, Citra beres-beres di dalam dulu ya. Beres-beresnya kagak bisa antaran aja.